amabas a no morado. Caminé amarillo y lila, pasos de 2 y 3 años. Amanecí rosa viejo, con experiencias de menos de 1 metro. Y viví hondo los verdes, corriendo hasta llegar a los azules responsables. Y así llegó el peso del gris con el pensar, hasta que los pozos negros se incrustaron en el ansia. Entonces la imagen se clavó un espejo en el costado y se escaparon en sangre blanca los matices de mis sueños. Corona de flores, con la cáscara rota de la vida, con el alma embozada de un color café amargo, con los huesos mojados y el cigarrillo chorreando tristeza y apagado. Con la cáscara rota de la vida, sin rostros enlutados. A veces
sobre todo de noche, cuando la sombra se cuela en el alma y algo empuja hacia arriba con fuerza remota, aferrarse con ganas a un cuaderno viejo, dejar la propia piel en una hoja, morderla con las uñas hasta sangrar poesía. Cuando ya no hay distancia entre olvido y memoria, y el espacio se vuelve tangible y palpita en la sangre, es preciso que urgente y al instante un rayo insolente nos despierte la vida. Continúa cayendo esta lluvia implacable, tan llena de memoria que es casi un olvido. Continúa cayendo y me atraviesa el cuerpo de recuerdos que ya casi no eran. Me confunde las piernas y los ojos con tenaces tinieblas. ¿Quién sabe cuándo por fin se me irá esta lluvia? Llueve, como siempre. Gota tras gota van borrando el tiempo y la memoria. Es solo latir de lluvia lo que ocupa mi espacio, mientras un laberinto de lágrimas se me enreda en la vida. Llueve con esa calma desesperada, llena de olvidos y de niebla, como llovió una vez, cuando aún no era yo. Y sin embargo, ese montón de olvidos milenarios me sacude con fuerza. Un solo golpe certero me sacude la vida. Esta noche me desgarro en silencio. Por fuera está mi cuerpo, actuando como siempre, fuerza de costumbres y modales. Afuera está la vida, como siempre, noche, cena, silencio. Mis manos prendidas a esta hoja y mi desgarro mirando con ojos de otros. Afuera, la vida, como siempre. Si pudiera un instante, no más, si pudiera sentir con claridad, volver mis ojos tiempo, tan grandes como eso, mis ojos, mis encerrados ojos, abrirlos como aire, más amplios que la vida, no sé. Si pudiera, tal vez, aplacaría este desvelo. Estoy mirando por la ventana un trozo de cielo, tratando de no perderme todavía. Un mar de sensaciones que no puedo definir me maneja a su antojo en este único momento de siempre. Me avergüenzo. ¿Con qué derecho me atrevo a mirar así la completa desnudez de un capullo de noche? Me siento sola. Me siento muerta. Abandono la ventana y me queda la intensidad de la noche en los ojos.
estoy sentada sola y en calma. Esa calma que siempre precede tormentas. Paladeo mi tristeza como a un vino. Y el sabor es dulcemente amargo y es auténtico. Diría que es casi tangible, como humo o neblina rodeando mi figura, sentada y sola, en calma, triste, esperando. Llegar. La noche que me habita es solo mía y no podrán franquearla. Mi ser parece frágil, pero bajo mi piel está la noche con su luna imponente toda mía, cubriendo mi delirio sin miedos, mis sueños y misterios, protegiendo mi vida. Y si tengo que luchar, ya lo estoy haciendo. Grito y me desgarro esta calma aparente que absorbe mis días. Me planto con los pies en la tierra y las manos abiertas hacia el cielo, alcanzando estrellas que lanzo con desprecio hacia aquellos de almas negras y podridas que pretenden la blancura de mi luna. Aquí estoy. ¿Cómo pasa la vida ante mis ojos, que miden a distancia visceral las pupilas brillantes que miden el tiempo? El tiempo es un grito lento, interminable, es un solo color intenso, una lluvia que empapa la carne y penetra el alma. Millones de seres desangrando sueños en un único río de quietud. El tiempo es un grito lento, interminable. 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 Qué pena que no queden ya más que retazos de colores desvaídos de aquellos años niños, cuando no había un detrás y adelante un amplio mar sin horizonte. La alegría era lisa y la tristeza sencillamente llanto. Hoy, tristezas y alegrías se confunden en un mareo.
y el mar es profundo y puede ahogarnos. De aquella soledad tengo un claro recuerdo, soledad de pocos años, una enorme tristeza, sencillamente triste y con sabor a níspero. Aquel árbol cuidó mi frágil vuelo de 7 años, y el secreto pensar de mi niñez aún vive en sus hojas. A veces mi ser se llueve en lágrimas por volver a sus ramas. ¿Cómo gasto la vida buscando no sé qué? Necesitando algo que quizá dejé olvidado a la vuelta de los tiempos. ¿Cómo gasto la vida? Pero al fin, qué poco importa si es tiempo lo que tengo. En alguna vuelta del tiempo, yo sé que será mío lo perdido. Palabra en estallido, tal vez una pregunta sin respuesta. Qué difícil es a veces conciliar los hechos con la esencia. Esta vida que se planta atrevida con forma de joven o de hijo. Trabajo, escuela, deberes, cocina,
ropa sucia, devorando los sueños, el lugar del silencio, cerrándonos los ojos, llevándonos corriendo hacia la muerte. ¿Cómo aprieta este saber profundo? Saber tan enorme y verdadero. Esta certeza absoluta que no sé de dónde viene y que no entiendo. Esta certeza antigua, quién sabe de qué tiempos, de qué luces, remolinos, estallidos brutales, que no encuentran su eco en mis palabras, que no encuentran su cauce en mi cuerpo. Solo quisiera hoy volverme luz. Sube, crece, atropella atrevida. Se expande, se extiende, se abalanza sin medida. Como fuego, como viento, se desborda en un delirio. Es la vida. Una noche. Apenas una noche a sí misma se sobra para acunar la magia que contiene todo el espacio azul. Estelas de tiempos circulares que confluyen en un cálido punto. Matriz de eternidades para ser, una vez más, comienzo de vida. Desde el fondo del vientre hacia la vida, late, pulsa, empuja con tal fuerza que hasta la vida misma le hace cuna. Hoy miro sobre el tiempo. Miro hacia el azul, hacia aquello que llaman futuro. Miro, y qué extraño, en vez de ver a los niños hechos hombres, solo veo un niño convertido en ángel. Hoy piso firme, me sujetan los pies sobre la tierra, esta ciudad, un hijo, un amor no imposible, un presente implacable. Pero a pesar de todo y de todos, a veces trepo mi maravillosa escalera hacia la nada de otros y vuelo sobre todos mis tiempos y bailo mi música de vientos azules y vuelo y no quiero volver y vuelvo. ¿Cómo sería el día de mañana? El despertar que me acecha con horarios, niños, comidas y limpieza. Tal vez algún suspiro, unas cuantas sonrisas, alegrías y enojos, la hora de la cena. Si aquella vez ya apenas un recuerdo, hubieran cruzado mis pies hacia otra calle. El día que me pierda en soledades, camine envuelta en velos de pasadas agonías. El día que navegue en el espacio inmensurable,
con el alma enmudecida. Un pájaro vendrá, blanco de sueños, con plumaje de mar y alas de espuma. Volará hacia tus ojos y al mirarte te volcará en rocío mi mensaje. Y bien, llegué. Estoy acá. Puedo decir que caminé bastante, que el camino fue duro y empinado, que aflojé varias veces, sí, es cierto, pero que ninguna fue definitiva. Acá estoy. Y me queda por definir si sirve de algo pensar una y otra vez si valió la pena. Por fin, decido que no siempre es bueno cuestionar la existencia. Ahora sí, estoy rotundamente prolongada en mis hijos, ya sin dudas. Y no solo estoy, ahora estamos. Sube, crece, atropella atrevida. Se expande, se extiende, se abalanza sin medida. Como fuego, como viento. Se desborda en un delirio. Es la vida. De ser, de crecer, de caer y levantarme, de sufrir y también de enamorarme. Ellos son Mabel y Héctor, mis padres. Y amiga Marta de Arévalo, que acompañó desde aquellas épocas en que mis poemas estaban encerrados en una carpeta celosamente, llegaron a sus manos y me acompañó y me impulsó hasta llegar a este día. Gracias, Marta. Mis compañeras del grupo Poesía Compartida, que quitan horas a su descanso, a su trabajo, a su familia para venir a ensayar con las mejores ganas y los mejores ánimos y le ponen toda su sensibilidad a mis poemas, a ella. Muchísimas gracias. Quiero agradecer también al artista plástico Fernando Roel, no sé si está presente. No vino. Bueno, él fue quien hizo especialmente la ilustración que encabeza el primer color de este poemario. Quiero agradecer también a una persona que ha sido como un compañero más del grupo, el director técnico del Planetario, el señor Estela. Y
siempre a disposición para lo que fuera que necesitáramos. Quiero llamar a tres personitas increíbles que no sé si están todos acá o si alguno anda por el hall con su papá. Venga, amor. Ellos son, no, déjalo. Mis tres hijos, mis tres pichones, y ellos son la luz que me impulsa hacia adelante siempre, siempre. A los integrantes, a los integrantes del Centro Cultural Cuenca de Pocitos y la Biblioteca Angélica Burgueño, que me dieron su auspicio y su apoyo todo el tiempo, también a ellos muchísimas gracias. Y bueno, no quiero olvidarme de nada, como ustedes saben, esto se logró gracias a la suma de pequeñas voluntades de mucha gente, a mi esposo Raúl, a mis hermanos Álvaro y Marcelo, y a todos ustedes, que algunos me conocían, otros no tenían idea de con qué se iban a encontrar hoy acá. Bueno, espero que todos se lleven un recuerdo lindo, aunque sea de este momento compartido. Y los invito a brindar, ¿sí? Gracias, gracias a todos. Arjanlar var, anor.